lawm. No yog kuv niam ob niag nkawd cog nplej na. No ces yog cog nplej na. Nplej tab tom tuaj zom zaws li no. Nyuam qhuav cog tau ob vij no na. Ob vij no ces nplej tuaj zom zaws ntsuab xiab xiab li no thiab na. Pliag mas ntsia zoo thiab pom no. Cog me ntsis no nplej nplaum na, cog ib qho nplej no. Xyoo tas los cog lawm zoo nkauj ces xyoo no ces nkawd tias yus rov qab cog qho coj los noj no na. Ces peb thiaj laij qhov teb no ntxiv rau los cog nplej na. Cov nplej no mas zoo tshaj plaws na. Tab tom tuaj zom zaws lawm cia seb xyoo no ho zoo li cas na. Tab sis ntxim yuav fab ub, nroj twb pib tuaj. Nyom mas twb pib tuaj mas ntshe dab dob tau cov nplej no noj thiab nawb. Kuv ces kuv yeej tsis tham li na vim kuv nkees dhau lawm. Ho cov laus nquag nquag ces tej zaum nyaj cov laus yuav ua tau thiab. Ho yus ces nkees dhau ces ua tsis tau tej no li lawm. Ub, yus nroj twb txij nplej ces nyuaj siab lauj. Nplej fab tag mus no li os lawm. Tseem me ais mus no xwb twb nyom ntsuab xiab no tuaj thiab ces xyov yuav zoo li cas li lauj. Ces yog nplej thaum tseem me me na, hnub no loj mas rov qab thaij nej saib dua. Rau cov no ces yog kuv niam ob niag cov taum. Cov no yog taum, xyov taum dab tsi li na, kuv tsis paub lawv tej npe taum no li na. Twb txi txim os cov taum no. Twb txim na, txi lawv tej tug zoo li no na. Txi lawv tej tug dub dub li no, tab sis koj coj mus hau ces nws ntsuab ntsuab lawm. Kuj qab kawg li thiab cov taum no. Coj mus hau zaub tsuag ntses kua txob noj na. Cov no na nws lam zoo no xwb os, koj coj mus hau ces nws ntsuab xiab mos mos tuaj lawm na. Ntsis zoo nkaus ntxhib ntxhib no xwb. Hau ces kuj qab kawg thiab. Txog cov no ces yog kuv cov me nyuam phav npoob, cov phav npoob nyuam qhuav cog na. Cov no yog nyuam qhuav cog nyuam qhuav luaj li no. Cov no ces nyuam qhuav tseb, nyuam qhuav luaj li no na. Muaj ib co nyob rau sab pem. Cov no tseb no xwb na, kuv ces lawv cog cog ib tsob sis kuv tseb kiag xwb. Tseb no yog kuv txiv, tseem tab tom dob nroj teb fab fab. Txiv ces niaj hnub tuaj dob nroj no xwb os. Nquag li lawm, twb muaj sab sab lawm los tseem niaj hnub tuaj ua teb no xwb. Ces pais saib hav zaub nram no thiab. Cov no ces cog dib, hnub no txog caij cog dib ces peb cog dib, cog dib na. Ces tsob no yog taub thaj twb pib txi lawm, kuv pom txi lub me me ais nyob rau qhov no na. Pib txi, cov no ces yog dib, tsis paub tias dib dab tsi li, tos loj seb nws txi zoo li cas xwb. Cov nram no ces yog xav lawm li na. Tag caij ces lawv pib tawg paj lawm, tag paj zoo li no. Ces hnub yuav qoos noob lawm, yuav muaj ib co noob tuaj thiab no cov no na. Ces los rau phab no ces, phab no yog kuv muab pob kws los cog xyaw rau hauv no na. Ces cog pob kws xyaw vim tias lub caij no cov no yuav dua ces cog pob kws rau ces twb laj pob kws noj thiab na. Ces muaj ib co nyob rau nram no twb pib txhawv lawm. Cov no yog kuv txiv cog na, kuv txiv cog cov pob kws daj, kuv cov me nyuam ab lawv nyiam nyiam noj pob kws daj xwb na. Lawv tsis nyiam noj peb cov pob kws nplaum Hmoob na. Nyiam noj cov pob kws daj Meskas daj daj no xwb na, lawv tias cov no yog thiaj sweet thiaj qab zib no na. Ces lawv noj cov daj daj no xwb. Ho peb cov pob kws nplaum Hmoob ces tsis qab zib npaum no yom, ces me nyuam ab lawv tsis nyiam noj. Ub, tsob txiv lus no txi txi lawm na. Tsib vij no yuav tuav qaub noj tso. Ces Zoo li no na. Cov sov no ces muaj tej nyuag zoo li no xwb os. Muaj txiv lws iab me aiv lauj, muaj xwb kuab tab tom pib nce nreeg li no xwb. Ces los mus rau zaj pem no ces yog yuav cov phav npoob os. Cov no ces yog kuv cov zaub caws na. Yuav tag luaj ces lawv tsis loj, kab noj noj thiab ces lawv loj tsis tau lawm. Saum no ces tawg paj rau zaub caws no. Saum no yog tawg paj seb puas laib ua noob na. Zoo nkauj kawg. No ces yog phav npoob uas last week kuv hlais tas na. Kuv hlais tag ces tau ib vij no xwb nws twb hlav luaj no ces next week tom ntej no ces next Friday no ces tej zaum zoo hlais thiab os. Cov no zoo nkauj kawg li na, thawj phaum mas tsis tshua zoo nkauj, thawj phaum, tsis phaum ob kiag no mas zoo nkauj heev na. Ces los rau peb cov zaub no, xyoo no kuv pom tias nws ua tau noob na. Txhua xyoo mas kab noj noj tag zog ces nws qoov tsis tau noob no na, tab sis xyoo no nws kuj ua laib ob peb rhe noob zoo nkauj no lawm. Ces seb nws puas yuav qoov tau thiab na. Vim tias pib qoov ces kab twb pib noj thiab. Ces xyoo no zoo qhov muaj muaj ntuj nag thiab ces cov zaub no nws kuj ua tau lub me nyuam noob thiab. Cov no mas kuv ua puag thaum lub plaub hlis ntuj los na. Puag thaum lub plaub hlis ntuj los ces tam sim no pib cog pib tseb kiag thaum lub peb hlis na, ces lub plaub hlis mas cog kiag no ces tam sim no yog lub 11 hlis na, 11 hlis vas thib 1 rau hnub no kiag, ces kuv cov zaub no nyob ntev heev na. Nyob tau xya lub hli no na, nyob kiag ib xyoos los yog na, ntev tshaj plaws li na cov zaub no. Ces no na, cov noob na, kuj tseem zoo de thiab os. De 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 txog ntua lub ntsis no ces tej zaum de ib lwm ntxiv xwb ces tsis zoo thiab os. Cov no na, ces los rau sab pem no ces yog kuv cov zaub liab na, cov zaub liab, cov no yog zaub liab thiab dib thiab taum, taum nyob sab pem. No yog cov zaub liab, cov zaub liab no es lawv cog ib pav ib pav tab sis kuv niag tub nkeeg ces kuv cia li muab w no xwb ces tsis zoo nkauj li na. Lwm hnub ntshe hlais nyuaj thiab na cov no. Kuv tub nkeeg ces tsis hais tias ua ib pav kiag kom thiaj zoo hlais ho cia li w xwb ces tuaj tsib chab sib chaw no ces ntshe yuav tsis paub hlais qhov twg li lauj cov zaub liab no. Ces mam tuaj xav ib tsob ib tsob hlais xwb. Tsis tau tseb dua cov zaub no ces tsis paub hais tias yuav tseb li cas thiab na yom, ces nkees tsawv ces cia li w kiag li no xwb na. Tog no hlais tom qab ces tog no tsis tau hlais. Tog pem no hlais ua ntej, tog pem no hlais na. Cov no ces yog dib os. Kuv cov dib no ces kuv cog li ntau tsob rau hauv no lawm. Nws yog dib nreeg. Cov no yog dib nreeg xwb. Dib thaib, dib nreeg, dib dawb no qhaub pham xwb na. Cov no na yom, ces muab cog rau qhov no ces yuav tsa nreeg rau xwb. Tsa nreeg rau. Twb muaj cov nreeg no ces nws nce cov nreeg no xwb na. Tab sis tsis tau nce nreeg thiab yom, tseem muab rub kom nce nreeg. Ces twb pib ua hma, cov dib no ces nws pib, no ces nws pib txi li os. Pib loj kiag no ces pib txi pib txi. Sab no yog kuv cov taum nreeg, taum hnab tsho, taum hnab tsho taum nreeg. Hnab tsho taum nreeg los rau pem no ces yog kuv txiv yawg thiab niam pog cov taub na. Taub dib tab tom cab hmab zaws na, tsis ntev no ces tau noj thiab os. Ces thaij me li no, cia thaum lawv cov qoob tseem me me no na, ob peb hnub qoob txi txiv no ces kuv mam li rov qab thaij dua rau nej saib dua na. Es nyob zoo nej sawv daws leej twg ho los saib los pab share pab like rau kuv thiab os. Es ua nej tsaug os.